marchent dans les ténèbres, une consolation pour les affligés, une mère pour ceux qui ont soif, un refuge pour ceux qui sont dans la détresse, un soutien et un défenseur des victimes de l'oppression. Be as a lamp unto them that walk in darkness, a joy to the sorrowful, a sea for the thirsty, a haven for the distressed, an upholder and defender of the victim of oppression. Si Feuer an Luucht fir déi, déi an der Däischtert ginn, eng Freed fir d'Domm der Misär hüt, e Mier fir den Duuschtereng, e Beschützer fir de Bededrénk, eng Stäip an e Verdedéier fir der Verwunn an Erdréckung.